B-2 bomber aircraft, Amerikar beggúnottú aró bodda, beggúnottú aró uzon ola zekkán aircraft asé, íba uggúa fanir fúça foronor zoriya fuçi gílgoi. Ziyáne laráir só saman añçaitó, fúniyoré fissá nazaiyó. Uggúa fanir fúça foronor zoriya ekkán pilin keéne fuçibó, yían buzíbolla cectha goró. Bólke yían zettót fuçi giyói, yíanor kimot accíl dé 2 billion US dollar. Tóile ikkinissó uggúa fanir fúçar zoriya US ottú 2 billion foijjonto US dollar luksán óiye dé. 23 February 2008, Micronesia hoiré zekkán airport asé, yíanottú e pilinnán uormikká uçá cúru goijjé. Laásottú yían hoddúr zonor fore, ze fíillánottú uçér, yíanor fíilor kunat foijjonto foóñsi nofaré. Tarfor aircraft yían blast óire fori giyói, yáni fúçi giyói dé. 5100 gónta lagatar uri fare dé éilla ekkán pilin. Acimbir mazé óhon uri mottor, óhon uçí mottor, ódor mazé keéne fúçiyoré fori gilgói. Yíanor mazé risác gorá cúru goijjé. Akír ze sulor mazé investigation cúru goijjé, é sulor mazé ekkán mojburiyat de, konzuri faiyé dé ki, e pilin yíanor mazé ze hodin air pressure sensor asé, yíanor uore uggúa eén fanir fúça foijjé, ze fanir fúça foronor zoriya e pilin yían blast óire fúçi giyói dé. Ze sulor mazé e fanir fúça ba foijjé, é sulor mazé e pilinor mazé ze hodin pilot asé, ítara ekkán message foijjonto di nofaré. É sulor mazé fúçi giyói dé. By chance ére bútore duwá pilot accíl. É duwá pilot íne yían fúçi zargói dé hálot dekíyoré ítara nize baze zam mari diyé. Ze hodin pilinor mazé sáti táke ín loiyóre. Toi laásottú risác ókkole faiyé dé, ze sulor mazé pilin yían asmanor duniyair mazé uçér, é sulor mazé e pilin yíanoré sáf gorá foittó, sensor zeré faní foijjé yíanoré sáf gorá foittó. Mogor itará sensor gínoré zettót sáf nogoré, by mistake é sensor ínor mazé uggúa fanir fúça foriyóre, é mistake yíanor zoriya e pilinnán crash ói gilgói dé. Viewers bafo, uggúa fanir fúçar zoriya hoto boro ekkán pilin fúçi giyé, bólke é pilin yíanor dam 2 billion tiañya. Viewers, onorá e aircraft fán zodi soódde óile, e aircraft ot ziyán ekkán cokól asé, design asé, yían duniyair beggúnottú aró tez ola ze uggúa faik asé, Falcon Peregrine, yíanor cokól loiyóre banaiyé dé. E aircraft fán banaiyé dé 1989 mazé. Mogor yíanoré sola start goijjé dé, use gorá cúru goijjé dé 1993 mazé. Ziín military asé ítarar fousolla bóliyoré. Viewers, ze uggúa Falcon Peregrine asé hoiyé, íba zodi gónta foijjonto zodi lagatar urat táke dé óile, homor mazé 320 kilomitar, becor mazé 389 kilomitar foijjonto uri fare. Zodi émmikka zodi diving mare dé óile, íba ebbe homor mazé 550 kilomitar foijjonto émmikka diving mariyoré uri fare. E Falcon Peregrine ze uggúa faik hoó, íba North Americar mazé faa za dé. Falcon Peregrine íba zodi morot fuódde óile, íbar uzon 500 gramottú 700 gram foijjonto táke. Zodi Falcon Peregrine íba zodi maiya fuódde óile, 800 gramottú 1100 gram foijjonto táke. Onoráttu zodi nuwa nuwa hotá zodi cíkito mone hoódde óile, history zodi cíkito mone hoódde óile, channel ore subscribe goríyoré añáre help goríyoré fottí din cíkibar cesta goró. Assalamu alaikum.